Good morning dolo, haino hai lamsogo norokno ani kwtal video o. Tabuk hinkhe ang twi dana phaijak ganti nogo, hinkhe mui song twtwi, hinkhe twi rok bottle jotono khali wngwi thangbaikha, twi nwngna se kwrwikha nok kotoro, hinkhe ba twi dagana hinwi phaikha, teibo bottle tongkho, hinkhe amswkno paio ba amswkno tubukha yak chakya bwla. Hinkhe eko ang gangla bwtwi songwi tongo, phung phungo kwkharok kisa chana nango, o khali o haya da, thaipung bwchwlwi riwi bwtwi khaio. Hinkhe ang already no lubia mungsa umkhai paikha, lubia bai belso kainwi kaitham riwi umkhai paikha, hinkhe ba tabuk hinkhe bwtwi songwi tongo da. Hinkhe hor wngkha dolo, obo phungni mai chai paiyakhe tabuk khe hor wngkha. Horo hinkhe ang tamo songna nai hinkhe eko mui morong ani husband no bagano thangphuru tanwi tubuo, poultry mangso bai chana hinwi, poultry mangso bai chakhai thogo hinwi bui bai sajak hinkhe bo pai tukha kisasa. Hinkhe amoni swkang muiya chakhwi songwi tongmani, oro bo ang thaipung bwchwlwi rikha, muiya rikha, hinkhe ang oro tok bahan bo kainwi kaitham khichonwi ririkha eko ros wngwi thok tun hinwi, hinkhe mwnwi tongkha ani muiya hakwtwi, muiya chakhwi. First time omono takalaini chana nai tongo, hinkhe tabuk ang poultry mangso boksawi rigana kho, hinkhe poultry mangso boksa baikha hinkhe no ang jami belai kholnai. Eko ang mui morong khugwi kiting kiting khe helebwi nakha. Tabuk hinkhe ang jami belai kholwi nagana. Chini jami belai no mo. Okra chakra saya de, horo je kunu manwi kholnani ba tannani hinkhe sochawi kholdi hinwi, hinkhe ba ang bo sochawi no kholjago. Hinkhe mo hinkhe ang kaimani jami no ani husband riphaiwi, tabuk hinkhe nogo no manwi tongkha. Agi first first o hinkhe buini aro rogo se kholwi manaio muiya chakhwi rok chana hinkhe, tabuk hinkhe nogo tongma ba nokni no riwi mankha. Kholwi paikha eko, tabuk hinkhe ang muiyo riwi risinai. Awan riya kho, awan rinani swkang no riwi rikha, awan ribai bo riwi mano. Hinkhe ba ang khe swkang no riwi rikha, tabuk hinkhe ang bono suklugwi rinai, tarpore khe awan rinai. Chakhwi songkha hinkhe ang khe jami belai nangjago motomnani bagwi. Norok le bahai wngjak saimaya, ang hinkhe jami belai riya hinkhe chakhwi songma hai se ma tongya hai wngjago. Hinkhe ang jami belai ma rio. Eko ani poultry mangso bo um wngwi tongkha. Tabuk khe ani muiya chakhwio awan risinai. Mui munkha ba hinkhe awan riwi kisasa songkha hinkhe no ang muiya chakhwi karisinai. Motom sukha dolo. Aswk khe motom kha, jami belai rijakni bagwi saimaliya. Ani tok bahan nai naigana kho. Eko oro tabuk hinkhe ang mui morong risinai. Helebwi akoi sui najak eko. Tabuk hinkhe ang muiyo riwi risinai ta. Khwnathok. Waisa mani chaya kho dolo. Tabukno first time chana nai tongo. Baksa sao malo hinwi, baksa sao malya kichungya. Twi riyawi songdi hinwi. Hinkhe ba ang bo bwtwi kisa phano riyawi no muphunnai, tamo hinkhe obo twi jatiyo ya diba sobji, hinkhe ba ono haino twi ongkhorwi phaio bwtwi. Kaham khe mix khai nakha, tabuk hinkhe ang bono srapsa kholobwi songnai. Colour naithok haya de dolo, koromo colour wngwi tongkha. Mui thogyano thoktok thoktok hai. Chakha hinkhe tamo wngno saimaya, thogano haile ma tongo. Tabuk hinkhe kholobwi rinai ang bono. Ta kaisa sorok bai ma kholopsinai, abo hinkhe chakliya bwla. Sobji rimani ulo chakya wngwi thangkha o sorok bai, hinkhe bo mo bai ma kholopkha. Hinkhe srapsa songana, tarpore kolwi rinai ta. Hinkhe eko ani muiya chakhwi bahai ongjakha. ang bati o riwi phunukha norokno. Ta hwnkhe motom mani nai naigidi bini hokol se kai tongkha kutung kutung ni bagwi thok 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 khai. Hwnkhe ani mui tei waisa nai naigana bahai wngwi tongkha. Naidi eko dolo bwtwi kisa phano riyawi no bwtwi ongkhorwi mojiwi thangkha. Hwnkhe kol ganang bono kaham khaiwi. Hwnkhe bwtwi kisa phwrannai, bwtwi kisa phwranmani yagulo no ani mui kari sinai ta munkha emne to, hwnkhe tei kisa songnai. Hwnkhe tabuk khai ko tei kisa siddo wngkha, tabuk khai ang ani mui no kari sinai no kari sinai. Mui songtwtwi naidi kisasa video. Hwnkhe next day morning o dolo nai naigadi chini miyang song chini noksaro bahai khe chalai tonglai. Bini ma bo naidi thui tongo, borok khai chalai tongo, chatwtwi thui tongo ekdom. Jesa phano khai tongdi, borokno tangwi tongdi, tisai phano tongdi, jesa phano khai tongdi, chawi tongo tobo bukhuk kai yakaya no. Naithok naithok wngsukha dolo, norok le na naithokjagwi saimanya, ang hwnkha belai kheno naithokjago chini aming no. Jesa phano khai tongdi naidi, phirok ulta phirok ulta khai chalai tonglaio. Ikko naidi, tei masa bahai khe chakha. Achugo waisa, bwchao waisa, rogo waisa, obo sailab kwrwi kha tai. Buma bo kisa phano kutuliya, chajagwi no tongo. Naidi. Hai dolok nai nai bai gra di, chwngbo buino se khwnamani muikhum haplok masa o taklaini hinwi chwngbo masa sinai. Hor jora ba mom sogwi light, torch light thonwi si songna nai tongo ang tabuk muikhum haplok nai nai gra di. Oh my God, my favorite. Obono jotoni wngkha na ani muikhumuni bisingo hamjakmani, chajakmani. Ekdom kwlwi kwlwi. Naidi, nukjak khna ha bisingni se khurui tukhuna mo. Aswk kaham kaham. Thogin thok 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 mo khe songwi chakhai bahai khe thokno. Obo tei saimaliya tini khai. Hwnkhe ang obono tabuk songnai no. Tamo hwnkhe first time ani teisa ani favorite muikhumu. Muikhumuni bisingo helewi paikha iko, iko borok mwrwk laijak Senapati rok. Iko malkin mwrwgwi tongphaio. Je jaga ang thango, aro no thango, nok kotoro thangkha, aro bo thangwi rwktharwi bo thwnglaio. Oro mamui songna time hwnkhe songna bagwi bo borok bo ano mwrwgo. Helewi paikha majon rok jotto ready. Hwnkhe tabuk hwnkhe sudu songna simi se baki. Thok bo tungwi tongkha, piyaj rwnai tabuk. Piyaj mungkha, hwnkhe tabuk ang mosola risinai, berma rok, risum, moso huljak rokno riwi muphunwi koloi nagana. Tabuk khe muikhumu risinai, mosola munwi tongkha ba, muikhumu haplok nainai bai dolo. Nokle mada macha baikha, hwnkhe ang bo tabukno first time chana nai tongo, aswk excited wngjak chana bagwi, ekdom tongthogwi songwi tongo ang tabuk. Kaham khe koli mix khai paikha ang tabuk, kholobwi rinai srapsa songnai. Aboni pore tei waisa nainai. Nainai bai gra di. Tei waisa haino hai khulugwi naikha iko mojiwi thangkha ani mikhumu bwtwi riyawi no. Hinkhe bwtwi kisasa riwi tei waisa songwi muphunai. Nainai di, munkha ani muikhumu. Kholobwi rigana tei waisa. Hwnkhe watwi bo phai tongo dolo, watwi sek sek tini khe bwswk thokno muikhumu. Naidi ko horni simi watwi wamani. Sorry, saripangni simi. Saripang bolte sanjani simi watwi wamani. Horo bo watwi no wai tongo. Hopung sapungni wano saimaliya, bo mahai irada bo watwi rokni. Ongkhorna panji sujuk kwrwi kha, phaiya phuru khe bo phaiya, phai phuru khe bo phaio. Nainai bai di. Eko ani khum rok kwlai tongbai kha watwi ni bagwi. Ekdom saimaliya. Tabuk hwnkhe sarik jora ang kaisa borokni nogo thangwi tongo, bo ano phaigra di samung nango hwnwi. Hwnkhe ani vlog orono mwthang sinai dol o jotono tata.